Sa next challenge la, se, nou apel sa The Lemon Challenge. Zot bizin get kamera, apre zot manz limon la, zot bizin manz zafer la. Pran, kraze. Manz avek so lapo tou? Ouais. Lemon challenge without expression, non, non. Exactement. To santi krinsman dan to ledan. Be kouma zot manz limon ron la net? Zis mord, kraze, zis gout. Mo ti panse sa donn enn limon pou bwar. Met li dan bol la, apre to koup li. Be labous pa otan gro pou manz sa. Non, to kraze twa. Gete twa, gete twa, anyway. Mo bizin pa react. Sa se de limon, zot bizin manz sa dan pli vit ki zot kapav. Manze kouma sa de kase an, kraze an de sa de koumsa. Zot pare, non? Anvi nek so lapo tou. 3, 2, 1, go. Mersi. Zouti zafer la, sa? 2, 3. Paret bon, non? Pli bon ki twa. C'est quand tu veux. Fais tchin tchin. Tchin. Mo ti anvi mete pa tir li ditou. Gro, gro lagrin, non, ladan. Oh oui. Rantre zafer la. Pou li la bon. To limon bon. To sanze? Non. Done. Li pe rantre. Se enn ze danfan, sa, kouma fer dimoun pa kapav fer? E, mank enn tekila la, disel, Mersi. Grapefruit, to pa pas dan Cinnamon Challenge. Eh oui. Mo ti mari per, an fet. Non, cinnamon la, ta. Sof to ansint, to manz limon. Non, sa, mo manze. Non, se parski, se parski li kapav ale. Mo pe gagn, kouma dir, mank tekila la dan mo labous. Sa pou Ala, sa kouma pran zanfan, mo konn avenir devan mwa. Bebe, sa bakale, remark ke to ena de site, twa. Rezidans. To abit Rezidans Vilme? Enn zour, si zot pe get sa, enn zour zot al Rezidans Vilme, ler zot vini, mwa site sa, sa Rezidans. E zot vini, nou koze. That's it, gou la, ma pe kapav. Wi, mo deza bwar. Mo deza bwar. Mo mari bril mo la, mo antann. Mari bon, an tou ka. Zot pa neseser kontign manze. Mersi. E get sa. Mo labous tipti, li mari piti, mari gro. Non, resi manze. Bon. Akoz mwa sa, na to kone, akoz sa. Hein? Ah, mo kouzinn bon. E pa dir vremem, dir pou to ansint. No. No way. Avenir devan mwa. Ankor tro zenn pou sa. Donn li ankor. Bien kontan manze, hein. To anvi manz sa la, si? Wi, ta. Fasil. To labous mari gro selman, hein. Ena lot pou manze, hein. Wi, la. Get sa, get sa, get sa, get sa. Wi, li pa pe kraze, ta. Apre, mo ti rant dan mo labous, mwa. Ankor mwa ki ansint, ofet. Sa next step, wa. Sa lot limon la apel limon Rodrig. Sorti Rodrig mem, ha? Sem limon diab la, ha. Limon diab la, ha. Nou a fer enn depi Rodrig la. Exact, nou amenn sa depi Rodrig. Be vann sa dan sez. Pa sa, mo trouv sa. Sa pa sa poli, bravo. Se enn limon, apel sa limon Rodrig. Net. Mersi boukou. Sa, pran dan labous. Sa, nou apel sa, sa limon la, nou apel sa limon diab. Kifer nou apel li limon diab? Pa parski dimoun koup sa lor lakrwaze, me plito parski kan to manz li, to diab mont lor twa. Alor, se plis diab, res diab la. Voilà. Ta. Mo lalang pe brile selman. Lalang vinn rouz. Ay, ay. Me sa pou antre, non? Non, enn fwa, enn dimoun pran. Ok. Sa apel sa limon Rodrig, nou fer inporte depi Rodrig. Aret dir sa, mo ena pou kase. Mwa, inikman depi karaval la. Wi. To deza trouv sa lakaz? Wi, ta, mo servi. Krok la, si tu veux. Pou li, ti pa bon. Sa pe gagn diab li. Diab la, li monte. Li monte, li monte, li sorti. La, la, pa bon. Me to labous, mwa. Gete, gete, gete. Non, mwa, sa la, koz sa la, mo fini mord li. Gete sa, mo fer sa avek enn talan, enn skill, apel sa. Avek lamour. Bien parfait, mo dir kaveli da. Ah, pik, ah, pandan, alo, mo lekor. To donn kase? E mo konsey donn kase, la. Gete, disan pe sorti. Sorti, sorti sa diab la! Li pa bon ditou, li pa bon. Sa mo koumans aprann gadyak, to kone? Li ave kase. Oh, li pa resi manze. Ale la. La, li pe pike, mo tou li pe fonn tou. Diab pe mont lor mwa, koz sa. Mo bizin pran figir diab la, la pe trouve pe vini la. Se la pe vinn lor figir, tu fais kouma, tu vois. Ah, aftertaste la ki kas tini sa. To pa get mwa? Mo diab pou ale sinon. Pes enn bout la. Non, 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 non. Mo diab la osi. Mwa, mo figir pe cringe. Me korek. Gagn mal pou tro gou. Nek pran li met dan labous, mo di kot li koupe, wi. Zafer, zafer. Akoz labous ta. Gout sa, gout sa. Non. Met to lalang lor la, la. Lalang ta. To pe fer? To pe fer kroke? Wey, lerla. Lerla. Non, non, non. Wey, pa bon, me. Sa vremem li ye, wey. Vremem li ye. Ah, se tro bon. Oh, yo. Eh, li brile ta. Brile? Wey. Gout, tu vois, non.